i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma Tuhanta mamangkulingi hita. 1 Musa 32 ayat 22 sahat tu 32. Hujaha ma di hita, laos paihutihut hamu ma di bagasan rohamuna. Bagi yang terbiasa dengan Alkitab elektronik, boleh dibuka Alkitab elektronik. Dan yang tidak terbiasa lagi dengan bahasa Batak, boleh dibuka Alkitab bahasa Indonesia. Songon on ma hata ni Tuhanta: Dung i hehe ma ibana bornginna i, dipangarahon ma jolmana na dua i dohot naposona boruboru na dua i dohot anakna na 11 i laho manaripari hatariparan Jabok. Jadi ditogihon ma nasida patariparhon di batang aek i, dipataripar ma nasa na di ibana i. Tading ma holan si Jakob. Jadi ro ma sada halak na marsiranggut dohot ibana ro di buha siang ari. Alai dung diida ndang leak tunduksa si Jakob, disoro ma soitna. Jadi ngendul ma soit ni si Jakob i dibahen parsirangguton nasida i. Dung i ninna ibana ma: Palua ma ahu, ai nunga buha siang ari. Alai ninna si Jakob ma: Ndang hupalua ho, nda jolo dipasupasu ho ahu. Dung i ninna baoa i ma mandok ibana: Ise do goarmu? Si Jakob do, ninna. Jadi ninna baoa i ma: Ndang be si Jakob dohonon goarmu, si Israel nama, ai dialo ho do Debata dohot jolma, jala monang do ho. Dung i manungkun ma si Jakob jala ninna: Ua paboa ma goarmu. Alai ninna ibana ma: Boasa ma tung sungkunsungkunonmu goarhu? Dung i dipasupasu ibana disi. Jadi dibahen si Jakob ma goar ni parsiranggutan i Peniel, ai nunga tangkas huida apala bohi ni Debata jala malua tondingki. Dung i di na sinalpuanna i Peniel i, binsar ma mata ni ari di ibana, hape mengkatengka ibana dibahen soitna. Ala ni i do bahen so dipangan halak Israel urat doldol rasirasa nuaeng, ala disoro pardomuan ni soit ni si Jakob i. I do hata ni Tuhanta. Angka dongan na hinaholongan, amang inang, nunga tangkas taboto parbadaan ni si Jakob dohot si Esau, hahana i. Jadi sai unang ma adong hamu na marbadai angka na marhahamaranggi ate. I do, molo adong hamu nuaeng na marbada angka na marhahamaranggi, na mariboto, na marhula marboru, mardame ma. I do. Angka amang inang da. Jadi na melarikan diri do si Jakob tu jabu ni tulangna, i ma si Laban. Alai ndang pandita Silaban da. So tung sala hamu. Apala tongon marga Silaban pang na marjamita on. Jala nunga leleng ibana di jabu ni tulangna. Pola nangkiningan didok, nunga piga tahe anakna nangkin didok? 11. Berarti nga leleng. Sangat-sangat, sudah sangat-sangat lama Yakub di rumah pamannya Laban. Nah, turpuk jamita on, naeng martahi mulak ma si Jakob tu luatna, tu hutana. I ma saotik latar belakang ni turpuk on. Naeng mulak ma ibana tu hutana, jala molo tajaha sian ayat 1, di ayat 7, disi tangkas do didok amang inang, mabiar situtu do si Jakob. Naeng pajumpa ibana dohot hahana i mabiar situtu. Amang inang, tarida do slide tahe disi. Nah, jadi angka dongan, angka dongan, kamanaman nami. Mambuka roha ho inna. Tingki-tingki jo, angka hal jo jo jo. Mambuka roha. Mambuka roha ho amang. Angka hal jo sahadana jo jo. Pasti sama. Baik, baik. Asa boi lam talapati topik ni minggu sadari on. Angka naung marnida bohi di Debata. Jala malua do tondina. I do angka na marsoal dosa. Mambuka do roha ho amang, sahat naung marpahompu nuaeng, angka hal dosa naung malua ho. Paingot-ingot, jala solsoli sude. Di hami sipata, inang, na jongjong nuaeng di ujung on. Molo mulak hami tu huta on, patamengket hami. Asa sonari olo pe heran parpala nami bagi sunan. Olo hape pandita. Molo lae di sikola, anak SMA, sikola SMA. Molo terlebih sikola, sekedar pensiun. Jadi, di SMA, di Holan gajian na besi, sotik. Holan songon i loas dohot au sada, ingkon goari ma. Songon i loas dohot au sada. Jadi molo pinaingot-ingot saonari angka amang inang, angka dosa, angka pangalaho, angka pangalaosion di jolo ni Tuhan i. Makana saonari kata-kata isi. Jadi dok, apalagi dok bapak kita nuaeng. Ia, angka masuk ke telinga, apalagi dok bapak kita. I do, pinomat, pinomat. Harus susun, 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 susun. Bang ingkon dia tidak mengubah orang lain. Marjibakon na saja. Molo pinajojor sude mamungka dung marroha iba. Memang sasintongna angka amang inang na hurang marmauliate do hita. Na hurang marmauliate do hita, jadi angka jolma na so marmauliate do hita. Molo tapaingot-ingot mamungka sian dirihonta, sahat tu na Ndang memang dapot do tuduhonta, ndang tama di adopan. Alani do umbahen na gabe mabiar situtu si Jakob amang inang. Ai diingot si na uju i di naung binuat ni imana tohap sihahaan i sian hahana si Esau. Pola sampe melarikan diri imana tu jabu ni tulangna. Ba memang mabiar situtu imana, songon i pamate ninna do. Makana di ayat sebelumna, parjolo do disusu imana, dibagi dua imana do rombongan, naung parjolo imana sahat. Ala biar. Na ia hita ma, boha do hita. Na biar do hita mamereng Tuhan i, na biar do hita manadong Tuhan i di pardalanan ni ngolunta on, karena gari si Jakob holan tu hahana si Esau do, nga songon i biarna. Ala ni pangalahona si na jolo. Hape nga tung leleng ia. Ia hita angka jolma sinuaeng naung mangolu di bagasan asi ni roha ni Debata marhite pangkophopon ni mudar ni Kristus. Boha do angka amang inang parngoluon? Dibahen i angka amang inang, molo naeng masihol do hita pajumpa dohot Tuhan i, masihol hita marnida gogo di Debata. Tabuka jo buku Pendeta nomor 127, ayat 22. Buku 102. Bapak Ibu. Berarti homa jo ayat 22. Jadi sambil taingot-ingot jo angka hahuranganta, mamungka do marroha hita di adopan ni Debata. Hita angka na ro marminggu sadari on, tapahophop jo angka pangalahonta, angka hahuranganta, angka hadosaonta di adopan ni Debata. Asa tama hita marnida bohi di Debata, marnida bohi di Debata. Bapak Ibu. Pardosa na tarsolsol bagi na ponjot roha. Molo di ayat 7, amang inang, didok do disi, dia sangat takut dan sesak hatinya. Ponjot roha. Angka dok do tinguna. Marningot hahuranganna, marningot hasalaanna, maradophon hahana si Esau. Dibahen i angka amang inang, ringkot adong di hita panolsolion mangongkui hahurangan, mangongkui hagaleon, panandaion diri di adopan ni Debata dohot maradophon dohot jolma. Maka Bapak Ibu Saudara, ingatlah selalu bahwa engkau juga adalah orang yang berdosa. Engkau juga adalah orang yang penuh dengan dosa. Engkau tidak pernah luput dari yang namanya kesalahan. Maka janganlah sekali-sekali menghukumi, menghakimi, menghina, mencerca, menyudutkan, bahkan merendahkan sesama temanmu manusia. Unang pamura-murahon hita angka dongan manguhumi, mangarehei, mangincang, manjongkali. Na padao ma angka pangalaho sipata angka Kristus. Na angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, dibahen i molo naeng pajumpa hita dohot Tuhanta, sahali nai ringkot ma dohot di hita panolsolion. Ai memang angka jolma na sisongon i do na naeng paduahon ni Tuhan. Orang-orang yang senantiasa mengaku dosa. Songon pardosa, songon sijalobeo na martangiang i. Molo halak Parise na martangiang i, ale Tuhan, ia ahu hula do songon on, songon on, songon on, songon on, ninna kan. Ibarat hita di nuaeng, ale Tuhan, marminggu do ahu, ari Minggu, partangiangan do ahu, marpihari do ahu, bukaran do pidetongku. Nga garan do pidetongku. Alana nga garan pidetongku. Unang lupa manggarar. Nah, itu tu, jadi marnada. Jadi, bedokmuna ma, Alai anggo halak pardosa i na martangiang i, ale Tuhan, sai asi ma roham di ahu halak pardosa na molo holan i. Nah, maka Bapak Ibu Saudara-saudara, ketika kita sudah menyesali segala kekurangan kita, maka kita layak di hadapan Tuhan. Naeng ma hita marnida bohi ni Debata. Angka naung manolsoli dosana, mangakui hahuranganna, angka i do na boi marnida bohi ni Debata di tangiangna nang di huta. Na nuaeng angka dongan na hinaholongan, dung taakui hahuranganta, hasalaanta di adopan ni Debata, jala dung pajumpa hita, dung taida bohi ni Tuhan i di parngoluonta, aha ma tandana, amang inang, paboa naung pajumpa ho dohot Tuhan i di ngolum? Aha ma tandana, inang, paboa naung paadop bohi ho dohot Tuhan i? Apakah tandanya bahwa memang kita telah melihat Tuhan dalam kehidupan kita? Sesuai dengan kesaksian evangelium dan epistel di Minggu sadari on, adong dua angka amang inang na naeng sihabolongonta. Songon tanda paboa naung pajumpa ho dohot Tuhan i, naung diida ho bohi ni Tuhan i. Na parjolo angka amang inang, sipartangiang ma i. Sipartangiang. Ndang adong martangiang na, alai sipartangiang. Molo dalam bahasa Indonesia dikatakan, jadilah berdoa. Molo martangiang, pangalaman na martangiang do, i memang martangiang do, amang inang, tangiang ma. Martangiang do ho, na amang, martangiang. Molo laho do ibe, jempek do tangiang. Nah, maka ini, Bapak Ibu, Saudara-saudara, berdoa. Bereng si Jakob i, amang inang, martangiang ibana tu Debata. Di ayat 9 sahat tu 12 pamana ma disi. Aha tangiang ni si Jakob maradophon Tuhan? Asi ma roham di ahu, ingot ma angka denggan ni basam. Palua ma ahu. Ninna ibana do i tangiangna. Sarupa muse songon epistel nangkin. Nunga tung tangkas ia be, amang inang, sasintongna ndang pola ganjang be dohonon i. Dung i dihatahon Jesus ma umpama ondeng asa unang lemba nasida martangiang. Supaya jangan jemu-jemu berdoa. Nah, maka baik dari evangelium dan juga dari epistel tadi, kita mau menghidupi satu karakter, jadilah pendoa. Di tengah-tengah keluargamu, di tengah-tengah usahamu, di tengah-tengah pekerjaanmu, dohot di tonga-tonga ni huria pe. Molo didok sipartangiang amang inang, ndang salpu sajari so jolo dipasahat ngoluna tu Tuhan i. Sipartangiang on ma angka jolma na memang martangiang pangondianon di ngoluna, ndang holan dirina ditangiangkon, alai dohot do angka na humaliangna, diondihon tu Debata, ninna i. I do bahenna molo mandok hata rupani, molo songon tu hami angka pandita kan, didokkon hamu do, ai sipartangiang do hamu amang, ninna kan. Jadi di tonga-tonga ni keluarga, angka amang inang, ate da, inang da, angka amang da, elek-elekku tu hamu songon pandita hami da bah. Da, alana pandita do baen na sai huelek-elek hamu. Unang salpu sadari so jolo ditangiangkon ho gellengmi inang da. Isi dungo ho manogot i, modom dope siminitmi, lompit tanganmu, tangiangkon tu Tuhan i. Di na naeng modom ho peang ho di podomanmu amang, inang, dibereng ho nga modom angka gellengmi, parpudi ma ho modom, asa jolo martangiang ho, mangondihon nasida tu Tuhan i. Songon i di na naeng mangula angka ulaonmu, usaham, profesim. Ingkon gabe sipartangiang do ho maradophon angka anggotam, angka pegawaim. Ya, harus jadi pendoa kita, Bapak Ibu Saudara-saudara. I do hasurunganta halak Kristen. Sipartangiang. Diondihon sude tu Debata. Unang salpu sadari angka amang inang, angka naung marpahompu, so jolo diondihon ho angka pinomparmi, angka pahompumi, panggoaranmi. Asa diramoti Debata nasida. Gabe angka pinompar na hasea i marsogot, angka dakdanak siolo iajar i. Maka jangan lupa, jangan jemu-jemu. Unang lemba hita na martangiang i. Ai sai ni tabo hita halak Kristen on. Hape na martangiang hita, na mangido do hita kan. I pe maol. I pe susah hian hita. Nga naeng salpu nama sataon, naeng sae nama partangiangan kan amang sintua nami. I do. Alana hami di huria nami, di Gereja Martubung, ndang adong tangiang sian parjabu molo partangiangan. Boha do molo di hurianta on, sai tong dope on ninna buti. Ai olo na martangiang pe hago tahe. Ale toe mate, boha ma dohonon. Masih hanya persoalan berdoa loh amang inang kita jemaat HKBP ini. Ini tolong dulu benar-benar dulu ini kita garis bawahi. Masih hanya persoalan berdoa, sudah persoalan besar bagi kita. Indo. Na martangiang dope nga persoalan besar, apa rungkilon bolon on di hita. Sai unang ma adong di Efrata Martubung, molo nga giliran ni parjabu i partangiangan, gabe so tarida ma ta alani, mabiar isuru partangiang kan. Adong do songon i hita on. Tumagon di kode tuak inna. Au nga i au adopi songon i, amang inang sintua nami. Pas au marjamita tu jabu i, ba holan inanta i disi. Idia amanta ningku, hape memang disi do amanta i. Laho amang, boasa laho ningku. Mabiar isuru martangiang, oi do, toe ma, toe ma. Gabe ningku do. Daripada marbada bola kan dok halak i kan. Na tumagon ma, toe ma ningot si, selesai. Sipartangiang. Angka amang inang da, godang hian nuaeng angka tantangan na naeng siadopanta. Memang botul unang lemba. Molo tung adong pe nuaeng parungkilonmu, pergumulanmu, sahitmu, unang marnaloja ho marpangido tu Tuhan i. I do. Hami adong do kesaksian na mangolu di hami amang inang. Hira-hira 3 minggu na salpu dope hami berdukacita, ala monding siangkangan nami panggoaran ni damang dohot dainang. Taringot tu na martangiang. 7 ari nai sebelum monding, Hutogutogu do berenami on, dua halak berenami on tubuna, baoa dohot boru. Hutogutogu do berenami on, olo do ho, holan on do na huboto. Aha ma i tulang, demi mamak kami mau. Berpuasa dan berdoa. Sanggup nggak? Demi mamak tulang sanggup. Hanya 7 hari. Hudokkon. Hanya 7 hari. Hutogutogu nasida sian on, nasida di Jakarta. Tiba sore, saya pandu mereka. Tiba-tiba pagi, saya pandu mereka berdoa dan berpuasa. Jam 12 malam, saya tuntun mereka berdoa. Hanya 7 hari bere ya, saya bilang. Hanya 7 hari. Papituarihon, manogot na i hudokkon, ini hari terakhir. Apapun jawaban Tuhan, itulah yang terbaik. Iboto hamu do, ari papituhon, monding imana. Na so maralus do tangiangna i, maralus. Ai monding imana di bagasan dame. Hanya 7 hari. Hudok 7 ari, di ari papituhon, marujung ngoluna. Bapak, Ibu, saudara-saudara. Sahali nari angka amang inang, gabe sipartangiang ma ho di tongatonga ni bagasmu. Angka inanami dison, angka ina ate, da inang da, au tung berkesan do di au ende, didoa ibuku, namaku disebut, didoa ibuku dengar, ada namaku disebut. Bah, pagodangku pinomparmu inang ndang diingot ho be goarna sada-sada. Itu sangat membekas bagi kami hingga saat ini. Jala porsea dope hami, godang dope angka ina na ringkot di ibana martangiang daripada mambaen status dohot daripada markonten. Na paduahon amang inang, nah ini. Na paduahon na naeng sihangoluhononta sian turpuk na dua on, evangelium dohot epistel. Teruslah berjuang dalam imanmu. Teruslah berjuang dalam imanmu. Molo si Jakob nangkining dihatindangkon sampe margulat, marsiranggut. Marsiranggut imana dohot surusuruan ni Debata. Nang pe dihatindangkon nangkiningan di ujungna dung sae imana marsiranggut. Jala toho do imana marsiranggut, toho mengkat ngendul imana. Nunga tangkas huida bohi ni Debata jala malua tondingku ninna. Memang panindangion ni Padan na Robi, ndang boi hita marnida bohi ni Debata, ise na marnida bohi ni Debata, mate ibana. Si Jakob sampe marsiranggut imana angka amang inang. Sampe ngendul. Teruslah berjuang dalam imanmu, apapun resiko yang akan kau hadapi. Teruslah berdoa dalam imanmu, apapun jawaban Tuhan akan doamu. Unang mansadi martangiang ninna do tu hita. Jala ro Tuhan Jesus, uju naeng tartangkup imana didok do, martangiang ma ho asa unang bongot ho tu pangunjunan. Jadi memang holan tangiang i do amang inang. Asa marhabiaran hita mida Debata, unang taula angka na so denggan, di tangiang i do ondolanna. Terus berjuang di dalam imanmu. Teruslah berdoa. Adong nuaeng dison inang, naung masihol ho di haroro ni dakdanak, ipasupasu Tuhan i ma bortianmu. Alai hudok ma tu ho, pangido ma torus tu Tuhan i. Alai tung songon dia pe alus ni Debata di pangidoanmu, ba unang ho antong mandele. Unang marsak ho. Ai diboto ho do, ndang magopo halojaonmu, haporseaonmi di bagasan Tuhan i. Unang marsak ho, unang mandele ho, unang sai tangis ho, unang sai lalap ho di sitaononmi. Alai parsirangguthon ma angka parungkilon sitaonon na adong di ho nuaeng. Di bagasan haporseaon maradophon Debata. Ai diboto ho do, ndang magopo halojaonmu, ndang marisuang parsiranggutonmi. Tuhan juga tidak sebodoh itu. Yakub bergulat sampai dia bergulat. Ndang hupalua ho, so jolo dipasupasu ho ahu. Nangkining di epistel nunga tabereng. Pangalaho ni na mabalu i angka amang inang. Umpama taringot tu na mabalu. Laho imana tu sada panguhum asa dibela imana, asa dihophop imana. Hape panguhum on na so marhabiaran do mida Debata. Jala ndang parduli imana di jolma. Alai bereng ma perubahan i terjadi do disi. Sai jugul do na mabalu i ro tu imana. Dung i ise do na bertobat jadina? Panguhum i. Alani aha? Alani jugul ni na mabalu i. Ai toe ma tahe, memang ndang huhabiari Debata dohot ndang parduli ahu di jolma ninna rohana. Ai daripada sai tus repot ahu bahen inanta na sasada on. Ba hualusi ma jo, huurupi ma imana sitaononna ninna. Kan hira songon i do i dalam bahasa sehari-hari. Ai toe ma tahe, daripada repot ahu bahen inanta na sasada on. Lalap ganup ari ro, igariangi muse ma annon ahu ro ninna kan. Tabayangkon ma jo, nga na mabalu, na pogos muse. Nibayangkon do molo tingki di huta-huta hian iba marhuria, holan ro iba tu gareja, ibereng nga ro pandita, amang pandita nami, amang pandita, maradu siut-siut do iba. Nang pe sipata napuran di pamangan on kan. Olo na mamisteki napuran, amang pandita nami ninna kan. Bon nangkin didok, unang digariangi ahu ninna do. Ninna buti. Tangihon hamu ma hata ni panguhum na geduk i ninna Tuhan Jesus. Dung i ro Tuhan, ba lam Tuhan i ma, dalam Amamuna di banua ginjang i ma. Da, so tangihononna be tangiangmuna. Gari panguhum na geduk i, ditangihon do pangidoan ni na mabalu. Lam Debata ma Amamuna di banua ginjang i ninna do angka amang inang. Dibahen i. Terus berjuang dalam imanmu, apapun gerangan pergumulanmu saat ini. Angka amang inang da. Entah pergumulan di tonga-tonga ni keluarga, parianakhonon, usaha, dan lain sebagainya. Alai so jo ba ate. Unang dohot-dohot hamu songon na tua-tua na melaporhon polisi ate. Songon na pagetu memang i angka amang inang ate da. Hubereng hira on do nuaeng persoalan mendasar di tonga ni keluarga, pendidikan, karakter. Ate, angka amang inang. Ahu nang pe pandita ahu, ndang maila ahu mandok, hea do hulibas pahompumuna na i jabu an. Hohos hubaen mangalibas. Sepertinya pendidikan karakter sekarang ini persoalan mendasar di semua keluarga. Aha do mambahen i amang inang? Naung pasibukhu do hamu di ulaonmu? Naung ndang peduli be hita di angka na masa di tonga-tonga ni ngolunta? Dan lain sebagainya. Alai i ma portibi on. Sai adong do positif dohot negatif. Alai marilah dulu amang inang ate. Ya. Mulak tu nangkining poin nomor 1. Hira persoalan mendasar do nuaeng pendidikan karakter. Hape tangkas do taboto, sekolah yang paling baik adalah di rumah. Dibahen i tongtong tangiangkon. Patupa inang, patupa jo amang partangiangan di jabu i. Selain di luar dari partangiangan lingkungan i ate. Rap hundul hita dohot dakdanak, dohot keluarga. Rap martangiang hita, rap marende hita mamuji Tuhan i. Nah, kenapa kita harus berjuang terus, Bapak Ibu, Saudara-saudara? Boasa ingkon torus hita mamparsiranggutton sitaonon i, parungkilon i? Boasa ingkon torus hita martangiang? Selain dari ajaran Tuhan Yesus, Apostel Paulus pe tangkas do didok amang inang. 1 Korint 15 ayat 58. On pe hamu angka na hinaholongan, marsihohot ma hamu jala so muba-uba. Ai diboto hamu do, ndang magopo halojaonmu di bagasan Tuhan i. Sebab kita tahu Allah yang kita imani di dalam Kristus bukanlah Allah yang memang menutup telinganya akan doa-doamu. Tuhan yang kita imani di dalam Kristus Yesus bukan Tuhan yang menutup mata akan setiap penderitaan yang kau derita. Ingatlah, Dia rela mati untukmu. Dia rela mati untuk kita. Dilehon do dirina humongkop hita, asa malua hita sian sitaonon na manongtong i. Antong hita pe amang inang, marsihohot ma hita so mubauba, jugul martangiang tung aha pe angka na taadopi. Dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna. Amen.